We shall all bow down our heads with the silent prayer. Amen. I greet the church in the wonderful name of our Lord and Savior Jesus Christ. Amen. Amen. Maranatha Masala. Inkosi yethu iyeza. Ukuvula isabasibuli yethu sizawuphakama sonke ngo-hymn number 74. We thank you for the beautiful Sabbath that you have blessed us with, dear Lord. As we're going to carry the Sabbath school, please be with us, Kosiam. Let us hear your words, dear Lord. Let Amanda not hear us, dear Lord. And also be with us. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Amen. I greet the church once again in the mighty name of our Lord and Savior Jesus Christ. Amen. Amen. It's nice to be here. It's nice to be here. With those words, I would like to welcome everyone who is at school here too. Today, we are to introduce the panel. I'll start with the sister who's next to me, igama lakhe ngu-Anathi Makedama, and then that other one goes Sister Tina Buka, and Mnandi Munokulunga Ngwenya, and we are all part of Inu Fields Ministries, and we are from Inu Fields. So today we have a topic, feeding the flock with diligence. So today's our teta under that topic. We have the verse under this topic that is from 1 Peter chapter 5, verse 2 to 4. Someone I think. 1 Peter chapter 5, verse 2 to 4.
phakathi kwenu niwuvelele kungeku ngokunyanzelwa akube ngokukhandela kungenxa yenzuzo embi akube ngokuhlumekelela kungabi njengabazinganyameleyo izahlulo zayo yibani imizekelo umhlaba yothi akubonakala isifumane oyinhloko isifumane isihlahla salowo sosuku esingakhuluma. Thank you very much. In English, it says, care for the flock that God has entrusted to you. Watch over it willingly, not grudgingly. Not for what you will get out of it, but because you are eager to serve God. Don't lord it over the people assigned to your care, but lead them by your own good example. And when the great shepherd appears, you will receive a crown of never-ending joy and honor. So the most important thing is to care for the flock, because God has entrusted each one of us with the flock, and we must watch the flock willingly, not because we are forced, but because we are very glad to serve God. Without saying much, sizawuphakamisa isithethi sethu sokuqala u-Anathi with hymn 79. We'll sing in first verse and the last one. Amen. Yes. Okay. I'm not. Yeah. Okay. Okay, so our topic is feeding the flock with diligence. Yes. So nandikhethe ukuyibeka ngohlobo lwam ne. All right. Hlobo lwam luthi equipping the church with the desire to persistently work for God. Amen. So equipping the church for ulangazelelo lokumsebenzela ne. So why is it important that we must do that? Why is it important? Because uThixo, the last thing that he left the disciples with was a commission, which is Phayana Matthew chapter 28, sizoyiqala siyifunde from verse 18. And Jesus came and spake unto them, saying, all power is given unto me in heaven and in earth. Go ye therefore and teach all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost, teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you. And lo, I am with you always, even unto the end of the world. Yes. So this commission is given to us so that we are Christ's messengers. And Tina, our responsibility is to enlighten the world that is enveloped in Esau and perishing because of Esau. So as we know, in every era, uThixo has had abantu abamsebenzelayo. One of the examples are, a few of the examples are Noah, Moses, Daniel. It's always been people where uThixo uyabasebenza. Yes. The only thing that uThixo needed from them was to say, but here I am, send me, Lord. So Tina, sometimes we think that we are weak, and we think that because I see we are not worthy to do the work of God. But uThixo yena ngokwakhe ichilo ives yathi, teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you, and I am with you
always, even unto the end of the world. So the person who's going to be with us, who has promised to be with us in his work, if siyamsebenzela, is uThixo. So, as I was saying, these men were not all powerful. They were just humans as we are. They were weak as we are, but they had ulangazelelo, all so yeah. Then the second thing, the second important thing, why it is important for us to feed the flock, is that it helps Watina develop spiritually. So it says, those who actively work to win souls for Jesus are the best developed spiritually. It helps us have an increased prayer life. Our faith is strengthened through doing the work of God. Ukubone, sometimes you're not as strengthened to pray, you're not as strengthened to do anything, but the mere fact that you're going out there, you're teaching other people, it gives you the strength to do that, because one impact on and you, in turn, it comes back to you. So we may think that going out there to feed the flock is about others, but actually it's about us, and it speaks to us and our spiritual growth. So yeah, because by diligently dedicating our lives to the work of God, we make him the center of our life. Sometimes we're too busy with our own things. I remember an acronym in the busy means being under Satan's yoke. So we're too much CB, so many other things that we forget to make God the center of our lives. So when we are deciding to go, therefore, we are deciding to make him the center of our life, and therefore he will transform us. And as I had said, we are the ones who are going to grow spiritually. So another thing that I wanted to say is that we need, if we are going to go, therefore, as I have said, if we are going to go feed the flock, it means that as a church we need to be united. We need to be united in faith, we need to be united in doctrine. Because uThixo wethu is not a God of division. He is not a God of division. So if we want to work for him, it means that we need to be together, we need to be in unity as a church. So that the last quote that I will read, so that before the quote, I think it might be Colossians chapter 1. Colossians chapter, before me, Colossians chapter 1, verse 25 to 29. I don't think it's enough. Yes, verse 25 to 29. Yes, 25 to 29. Yes. Yes. Ukuba ngilizalise ilizwi likaThixo. 26 kwa imfihlelo leyo ke ibifihliwe kwasemaphakadeni nasesizibhalweni ukakaloku nje ibonakala isiwe kubo abangcwele bakhe. From 20 to 29. Okay. Abangcwele bakhe awathandayo uThixo ukubazisa bona into okuyiyo umtsheli kozuko lwaloo mfihlelo phakathi kwazo iintlanga okunguKristu phakathi kwenu ithemba losuku. Sazisa yena ke thina siluleka wonke umntu, sifundisa wonke umntu ngabo bonke ubulumko ukuze simise wonke umntu egqibelele Christ Yesu. Endikulalekayo khona oko ndizama ngokusebenza kwakhe okusebenzayo kungamandla. My last point in future is that Tina, the danger that we face is that Sifulumanzaki programs
that magnify itself. Yes. Yes. Sifumane la glory, Yes. Tina, sifumane la praise from everything. Yes. But we don't want to do the work of the Lord. We don't want to do either that are going to magnify Yes. Christ. And that is the work that we are calling you as a church to do today. Hey. Is that to do e-programs and to do things that magnify Christ rather than display self. Hey, And wait. in order for us to be the light of the world, in order for us to be the light of the world, we need to have a connection with Christ. Yes. So that we are living representations of Yes. Him. The Bentens of fully quote. The quote is from Ellen G. White, but we must guard against the coming in. Okay, we must guard against the coming in of a spirit of rivalry, the spirit of strife, for the mastery will create an influence that does not tend to unify, but to cause difference and contention. If the spirit of unity that breathed in Christ's last prayer for his disciples were brought into the experience of the workers, we should see each one not seeking to outdo his fellow workers, but seeking to do his appointed work in a spirit and manner that God can approve. God calls for a change among his people. He demands from them a manifestation of unity. Amen. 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 Before kuphakame uthina ngicela sicule number 79, the first and last stanza. 79. Maranatha. Lift up Christ. Tell the world. Tell the world. To lift up Christ. Phakamiso yes. Yes. Nyusela ngase. Phakamiso yes. Elisabat. Elisabat. Phakamiso yes. Size apha ukuzophakamisa uYesu. So kwisihloko sethu mna ndine-subtopic yam ethi it is our responsibility to feed the flock. Hey, nangoku. Luxanduva lwethu ukuba nasifide iflock kaBaba. Ivesi ke yokuqala endizawuthi siyifunde iku-John chapter 21 verse 15 to 17. Verse 15 to 17. 15 to 17. Bathi ke bakumolula. Athi uYesu uSimon Petros. Simon kayona uyandithanda na ngaphezu kwaba. Athi kuye, ewe Nkosi, uyazi wena ukuba ndiyakuthanda. Athi kuye, yisa amatakane. 16. Aphinde
athi kuye, ewe Nkosi uyazi wena ukuba ndiyakuthanda. Athi kuye, yabusa izimvu zam. Athi kuye okwesithathu, Simon kaYona, uyandithanda na? Waba buhlungu uPetros kuba ethe kuye okwesithathu, uyandithanda na? Wathi kuye, Nkosi uyayazi izinto zonke, uyabona wena ukuba ndiyakuthanda. Athi uYesu kuye, yisa izimvu zakho. Amen. Amen. Apha kwezi vesi zintathu sisandozifunda ndiyaqaphela into yobana uYesu Kristu ubuza uPetros not nakanye, not nakabini, kodwa kathathu. Yes. Ukuba uyandithanda na. And uPetros ke yena uyakhathazeka uba hayibo Yesu uyayazi nje naba uyandithanda. Ewe Yesu ndiyandithanda. And then ke ngoku uYesu uyayazi njengoba esitsho ekugqibeleni lobana wazi konke, uyazazi zonke izinto, uyayazi uyandithanda. Kodwa isizathu soba ambuze kathathu ufuna ubana yena ayiqonde into yokubana ndiyamthanda nyhani uYesu. Yebo, ayiqonde into yokubana ndiyamthanda uYesu, andiyithethi nje ngomlomo kodwa ndiyayiphila. Yayibona lo? Yes. Athi ke uYesu into yokubana uyandithanda, yisa amatakane am. So lo nto ithetha ukuthi funeke sibe nothando for uThixo. Yes. Asikwazi ukudlisa amatakane kabawo singenalo uthando lwakhe ezinhliziyweni zethu. Ukuba siye safuna ukuyifida lo flock singenathando lukaThixo, sizawubona kusenzeka la nto ithethwa yokha kwi-1 Peter chapter 5 verse 2 to 3. Ngicela umuntu ayifunde, asifundele. uPetros wokuqala chapter 5 verse 2 to 3. Verse 1. Verse 2 to 3. Yes. Walusele umhlaba kaThixo ophakathi. Liwuvelele. Kungeka ukuzenzela. Makube ngokuzithandela. Inkosi babe aqale. Okay. Uba singayimamela la ndawo ithi singayenzi sinyanzelwa. Ukuze ukwazi uyenze into unganyanzelwa Nkosi. uyithanda. Yes. Funeka ube nothando kuyo. Yes. Otherwise uzawuzibona so uzibona ngathi uyanyanzela ukubona umntana xa ethunywa kwamba uyachilisa. Yayibona loo nto. And ke ngoku sibeka abantwana bakaThixo ke ngoku in danger because asisabafundisi ngothando willingly. Yayibona loo nto. Iqhubeke, ngicela uqhubeke ma. Ungeke xa yenziso ezi. Makube ngokuthumekelela. Ungabi njengabazigagazelayo izahlulo zabo. Ndibanike imizekelo kumhlaba. Nkosi. Niyayiva mosithi. Yes. Akufunekanga siyenze ngongathi sibaphezulu. Kodwa funeke sibe ziselo. Sibe ngumzekelo kubo. Ukuze sibe njalo uthando lukaThixo funeke lube sePhezulu. So ukuze sikwazi ukubana sifide iflock kabawo, balulekile ukubana sibe nothando ngokuThixo. Yiyo loo nto uYesu Kristu azadambuze kathathu uba uyandithanda na. Athi emveni koba ephendulile athi fida iflock yam. Yes. Uyatsho no-Isaiah chapter 60 into yokuba na chapter 60 verse 1 to 2 uthi sukuma nikhanye ngoba ukukhanya Cha. Isaiah 60 verse 1. Sukume khanya
uThixo uye wasinikeza iprivilege yoba siyazi inyaniso yakhe. Ukubana sikwazi ukuphephana neziyolo zikaSathane. Sikwazi ukubana sibone xa esiqhatha naxa kuphinyana. Sikwazi ukohlula phakathi kwazo zombili. Naxa usive ebantwini bayatsho abantu uba hayi amasabatha banolwazi olukhulu. UThixo siphe ulwazi olukhulu, wasityhilela izinto ezininzi. EBhayibhileni wasinikeza noMam Ellen White. So loo nto ithetha ukuthi uba uxanduvo lwethu lukhulu nyhani. And kufuneke siphakame, sikhanyise okukhanya uThixo athe wasinikeza kona. Ukuba asiyenzi loo nto, kuyawukwenzeka le nto ithethwa phaa ku-Ezekiel chapter 34 verse 2 to 4. Ngicela siyifunde. Verse 2 to 4. Prophet ngabalusi bakwaSrayeli. Prophet uthi kubo ngabalusi abo itsho inkosi uYehova ukuthi abalusi bakwaSrayeli abaye bezalusa ngokwabo. Abalusi babengafanele ukwalusa umhlambi wabo yini na? Amanqatha niyawazi, uboya nizambathise ngabo, ezitshengisiweyo izimvu niyaziqhela, umhlambi aniwalusi, ezithafileyo anizobelezi, ezifayo aniziphilisi, ezakhulileyo anizibophi, ezizintsana anizibuyisi, ezidakileyo anizifuni, nizinyathela ngamandla kalukhulu. If we do not do the Lord's will, if asiyenzi intando kaThixo, if asifidi iflock kaThixo, sizawuhlala apha sityepe sonke. Sizawutyisana thina apha. Le nyaniso uThixo athe wasinikeza yona, sizayinambitha sodwa apha. Babe abantwana bakaThixo betshabalala phaa ngaphandle. Ngenxa yokubana sisithi, hayi andikwazi uthetha, hayi andikwazi ufundisa, andiyazi uba ndizawuqala nayo. UThixo usinikeza inyaniso, kodwa thina siyayithatha siyifihle. Siyenze ngongathi imele thina sodwa. Abantwana bakaThixo sibashiyela bona ngaphandle. Kuthiwa into yobana, ye eat the fat and ye clothe you with the wool. Ye kill them that are fed. Niyababulala asenibadlisile nabatyisa ukutya kaThixo. Niyababulala. Ithi into yokubana, but ye feed not the flock. Instead of ubana niphume phandle niyofeed iflock, sikhetha ukubulala aba sibelapha ngaphakathi. Ithi into yokubana, the diseased have ye not strengthened, neither have ye healed that which was sick, neither have ye bound up that which was broken. Asibabumbi abo bophukileyo, asibaqokelele, siyabayeka, siyazibuza into yobana inoba uzibani kutheni angasazi inkonzo. Uve into yokubana hayi unyathelwe ngubani ngohlobo nangohlobo. Siqonda hayi ke siphelele apha, asiphumi sihambe siyoqokolela, sizawulungisa apho kuye konakala khona. Ithi into yokubana, neither have ye brought again that which was driven away. Asibabuyisi aba siye sabagxotha. Ithi neither have ye sought that which was lost. Asibalandi aba balahlekileyo, but with force and with cruelty have ye ruled them. Siye sabaphatha kakhulu, sabanyanzela. Loo nto ibonisa ke into yobana uthando lukaThixo alukho. Uthi uYehova, ukuba nibathanda abantwana bam, alukho uthando lwam kubo. Size ke
angeke sifide iflock kabawo with diligence. Yes. And loo nto iqala kuthi Yes. ezinhliziyweni zethu. Yes. Singayenzeli uwonwa. Hey. Singayenzeli unconywa. Kodwa siyenzele intando kaThixo. Yes. Sifune abantwana bakaThixo bave oluthando thina siye saluba. Sibanikeze elithemba thina sinalo. Siyakholwa mos uba uYesu Kristu kufitshane bafike. Yes. Ngoko ke why singabaxelela abantwana bakaThixo?